Syalom, man banta kerina perpulungen Tuhan i ja pe kita ringan, i jenda isikapken kami kerna suplemen bahan PJJ-nta i bas tanggal 18 seh ku bas tanggal 24 Juni tahun 2023. Kekelengen ni Tuhan, i bas Keluaren 15 ayat 1 seh ku bas ayat 18 sue ras bahan ogenta, tema si isikapken man banta e me kap, rende muji Tuhan. Adina si oge i bas Keluaren 15 ayat 1 seh ku bas ayat 18 enda, enda judul si i datas, e me kap ende-enden Musa. Jadi, intina i bas Keluaren 15 ayat 1 seh 18 enda e me kap, i ja kerna ende-enden Musa enda, enda merupakan satu nyanyian untuk merayakan kemenangan Allah di Laut Merah atas kuasa-kuasa Mesir. Dan itu merupakan pujian dan ucapan syukur kepada Allah atas keagungan, kekuatan militan, dan kesetiaan kepada umat Tuhan. Pembebasan dari Mesir melambangkan dan menubuatkan kemenangan umat Allah atas iblis dan antikristus pada hari-hari terakhir. Karena itu, salah satu nyanyian orang tertebus dinamakan Nyanyian Musa. Jadi, judulna das e me kap Ende-enden Musa. Janah i bas Ende-enden Musa enda ntah pe Nyanyian Musa enda, enda merupaken suatu nyanyian untuk merayakan kemenangan Allah di Laut Merah atas kuasa-kuasa Mesir. Jadi enda sitik pengantar si banci isehken kami man banta. Temata e me kap rende muji Tuhan. Jadi, adi rende ningen enda, mungkin enggo rusur kal silakoken me bage, janah lit ka pe si hobina rende, lit ka deba hobina megi-megiken lagu-lagu. Jadi, rende enda, ya, mungkin, enda lebih paham nge situhuna orang seni me bage uga kin ia bernyanyi dari hati bage. Tapi, si ate kami i jenda isingetken kami sue ras temata enda e me kap, rende muji Tuhan, i jenda, enda merupaken salah sada kepeken, ya, tugasta selaku anak-anak Tuhan, ya. Janganlah kita untuk jemu, ikatakennya jemu untuk bernyanyi bagi Tuhan. E maka, lagu pe adi irendeken ia alu mejile, labo si ngendekenca ngenca terhibur, tapi si megikenca pe terhibur ka. E maka, kita, ya, i tengah-tengah gereja Tuhan, ola min kari alasenta la kita nggit rende i bas kor, la nggit rende i bas vokal grup, hanya karena soranta kurang mejile bage. Tapi, I bas kita rende muji Tuhan enda, enda kap kami nge enda ya, menurut pemahaman kami bage. I bas kita rende muji Tuhan enda labo min situhuna inehen kerna mejile soranta atau lang. Kecuali kita memang ya, lomba bernyanyi, inehen kami bage, ntah song leader kita ya harus kasih pahami not. Tapi adi kita rende sendiri-sendiri, rende kisada-kisada mungkin i rumah untuk memuji Tuhan, ya, enda labo ngenehen mejile, tidakna soranta, tapi si penting lit niatta untuk rende memuji Tuhan. Bage pe i bas gerejanta, ya, lit kada, mungkin vokal grup, kor, tentu i bas kor enda lit ka pelatihna, lit, si ngajari kita me bage. Mari dage kita ikut muat bagin, sabna, adina kin memang nggit kita erlajar i bas rende enda, mungkin ntah lit perlomban, kor bage ya. Banci saja nge kari kita iajari gelahna banci lebih maksimal, penghayatan kita, Janah banci ka isesuaiken soranta masuk ku bas sora, sada, dua, telu, bage me kira-kira. Jadi, i bas rende memuji Tuhan enda, adi lit umpamana i bas anggota jabuta umpamana, ntah mamerentah, ntah anakta rende ia, kurang mejile sorana, ola ka langsung sipatahken semangat, "La mejile sorandu," bage. Tapi biarkan dia bernyanyi dengan suaranya sendiri untuk memuji Tuhan bage. Kita pe bage kang, ola alasanta erkiteken kurang mejile soranta. Makana, la kita nggit rende muji Tuhan, kalaupun secara pribadi di rumah kita atau di tempat kita tinggal. Jadi, jenda mari dage radu ras kita rende muji Tuhan. Sebabna, i bas kita rende enda pe, enda pe salah sada cara kita untuk berkomunikasi dengan Tuhan. Maka i bas kita rende enda pe ya, rendelah dari hati, ola asal-asalen saja, tapi bernyanyi dari hati. Adina lagu e siendeken i bas pusuh peratenta si mbagesna nari kal, kita bernyanyi dari hati, otomatis, lagu itu enak untuk didengar bage. Jadi, i jenda me kita perlu bernyanyi itu bukan asal-asalen bage, tapi bernyanyi dari hati. Maka, selaku orang-orang Kristen sebagai kalak si erkiniteken man Tuhan, mari dage kita ya i bas kerina situasi kegeluhenta, ola kita pernah erlaja-laja untuk rende memuji Tuhan. Bagi kai jenda si ilakoken Musa ya, i bas Keluaran 15 ayat 1 seh 18, maka kenca bage Musa ras kerina bangsa Israel ngendeken ende-enden man Tuhan. Jadi, Musa ras kerina bangsa Israel ngendeken ende-enden man Tuhan. Labo katakenna jenda mejile ntah lang sorana bage, tapi mereka semua bernyanyi untuk Tuhan. Ateku rende man Tuhan sabap enggo menang. Sebab enggo menang ia alu mulia, enggo ibenterkenna ku bas lawit kerina kuda ras si ngersaksa. Jadi nyanyian kemenangan. I bas kita mungkin mendapatkan sesuatu hal yang positif, ya kita menyanyikan lagu kita, menaikkan lagu pujian kita kepada Tuhan. Bagi kata perlebe ndai singen kami, labo peranjilena soranta maka kita memuji Tuhan. Tapi ketika kita merasakan kebaikan Tuhan, penyertaan Tuhan dalam hidupta, mari deh kita bernyanyi kepada Tuhan dengan hati kita, artina bernyanyi dari hati, labo asal rende-rende saja bage. Janah ola ka erkiteken mejile soranta, kita tinggi hati ka bage, tapi i bas mejile soranta ibereken Tuhan, mari dage kita pergunaken soranta si mejile untuk memuliakan nama Tuhan. Bage pe ya, adi kurang mejile pe soranta ya, ola ka alasenta untuk tidak memuji Tuhan. Ayat 2 jenda katakenna, "Tuhan kap pengawalku si megegeh, Ia kap si enggo nelamatken aku. Ia kap Dibatangku, e maka ateku muji Ia." Alasan Musa i jenda memuji Tuhan sebab ia enggo nggejapken uga Tuhan nelamatken ia. Janah Musa pe ngatakenca, "Ia kap Dibatangku. Ia kap Dibata bapangku, e maka kupebelin gelarNa arah ende-endenku." Ternyata ketika kita ingin memuliakan Tuhan, memuji Tuhan, labo arah ertoto saja, labo arah mbaca Pustaka Si Badia saja, tapi termasuk pe arah lagu puji-pujin kita. Ya, makana, bernyanyilah selalu untuk Tuhan bage. Ola kita mela begi kalak soranta. Apalagi bas gereja, ntah lit lakon pemasu-masun, Natal, ia nak latihen kita. Ia aku sorangku la mejile. Ya, latihen kita bage. Adi latihen kari kita, tertutupi kang kari, arah soranta temanta si lebih jilena sang soranta bage. Artina janganlah kita malu ketika suara kita tidak sebaik suara teman-teman kita, ntah pe suara orang lain. E makana, seterusna, i bas ogenta enda pe, isingetken i bas ayat 18, ya. Kam, o Tuhan, Kam kap Raja rasa lalap seh rasa lalap. Musa ngejapken jenda makana Tuhan e kap Raja rasa lalap seh rasa lalap. E maka i tengah-tengah kegeluhenta, lit pe perbeben si mbelin, mbue pe persoalenta, si ingetlah makana Tuhan e kap Raja rasa lalap seh rasa lalap. Tuhan e kap pemimpin yang paling adil. Tuhan e kap Raja yang paling mengayomi kita, umat-umatNa bage. E maka Ia Raja rasa lalap seh rasa lalap. Jadi enda pe ningetkenca man banta, karna Tuhan itulah Raja seh rasa lalap. Jangan pernah ragukan kuasa Tuhan i tengah-tengah kegeluhenta. Kerina si terjadi man banta enda kerina rencana Tuhan. E maka ola kal si raguken kerna kuasa Tuhan i tengah-tengah kegeluhenta. Termasuk pe i bas rende ndai. Ola kita mbiar usur begi kalak soranta, tapi bernyanyilah kita sue ras gegehta kengasupenta, ertina hanya begitulah kemampuan kita untuk bernyanyi. Yang penting kita bernyanyi dari hati, labo iban-ban bage, tapi rehna i bas pusuh nari. Diskusinta jenda, oge mulihi Keluaren 15 ayat 1 turiken kai saja banci sidatken ulihna i bas kita rende, muji Tuhan. Jadi, I bas Keluaren 15 ayat 1, kenca bage Musa ras kerina bangsa Israel ngendeken ende-endenna man Tuhan. Ateku rende man Tuhan, sebab enggo menang Ia alu mulia. Enggo ibenterkenNa ku bas lawit kerina kuda ras si ngersaksa. Jadi, kai saja banci sidatken ulihna i bas kita rende muji Tuhan, ya? Si la mungkin terjadi bas manusia pe itu banci mungkin terjadi bas Tuhan hanya dengan nyanyian. Jenda ndai maka enggo ibenterkenna ku bas lawit kerina kuda ras si ngersaksa. Ateku rende man Tuhan, sebab enggo menang Ia alu mulia. Jadi, sada lebe, nyanyian itu juga punya kuasa bagem kira-kira. Jadi, nyanyian itu bukan hanya sekedar dinyanyikan saja. Megati kal kami i bas ngelakoken pelayanan pelepasan, lagu si endeken kami, lagu "Ku Menang, Ku Menang Bersama Yesus Tuhan". Kadang berontak si itotoken e, tapi pada akhirnya dia juga tenang. Jadi, i jenda igejapken kami maka nyanyian itu punya kuasa. Ada kuasa dalam darahnya, darah Domba Allah. Jadi, bas kami melakukan pelepasan, terus kalian endeken. Ku menang, ku menang, bersama Yesus lakukan perkara besar. Jadi enda iulang-ulangi asum kami ngelakuken pelayanan pelepasan. Janah e igejapken kami punya kuasa nyanyian itu. Orang yang dilayani ketika dia meronta-ronta kemasuken ia, dengan nyanyian, dengan doa, dengan iman yang didoakan itu bagi pers keluargana, bagi termasuk tim yang berdoa. Akhirnya dia lepas. Akhirnya dia pulih. Berarti nyanyian itu punya kuasa. Jadi, kai saja nge enda ulihna banci sidatken arah kita rende muji Tuhan, ya sada lebe yang tidak mungkin bagi manusia, mungkin bagi Tuhan lewat nyanyian kita. Sada si peduaken, adi kita rende meriah kap, siakap me bage. Me perban meriah nge siakap sada lagu e maka sirendeken. Si peduaken, adina payo kita ngendekenca, kurang-kurang pe mejilena sora si ngendekenca, payo ingendekenca, iresapina, inikmatina, ihayatina. Si megikenca e pe terberkati. Lain daripada si e, maka kai saja ka nge enda nina banci sidatken arah kita rende muji Tuhan, ya, secara kesehatan pe kita enggo senam mulut, ya, enggo senam mulut kita, enggo ka kita rende me bage. Janah kita pe, ya, banci terhibur. Kita pe banci mengungkapkan isi hati kita, karena secara psikologis kan apa yang ada dalam hati kita bisa kita ungkapkan lewat nyanyian kita. E maka ola sipandangi jelma rende dina, ya, laguna lalap lagu-lagu sedih, mungkin itu yang sedang dia alami. Lit deba laguna lagu ceria-ceria, karena memang itu yang dia alami. Karena apa yang ada dalam hati bisa diungkapkan itu lewat nyanyian. Arah laguna e pe kap banci nge sieteh uga pengendekenna lagu e bagem kira-kira. Adi enggo me kak nukar laguna pe, ise nge ndia banci si nampatisa, ise nge ndia banci si nampatisa, latih idoni ukur kulut mesera. Mungkin dia sedang mendapatkan satu persoalan yang berat, tapi dia mengamini lewat nyanyian yang dia nyanyikan, Yesus kal kap ngenca teman si tuhu-tuhu. Jadi, lewat nyanyian seseorang, kita akan tahu apa isi hatinya. Janah kita pe banci mengungkapkan perasaan kita lewat nyanyian. Kita bisa mengungkapkan isi hati kita lewat nyanyian. Si penting, bernyanyilah dari hati, ola asal-asalan. Orang yang menyanyikan lagu itu dari hatinya, pasti pesanna sampai kepada orang pendengarnya, kepada yang mendengarnya itu. Ise pe si megikenca banci sampai pesan e adi nyanyikanna dengan sepenuh hati. E maka penungkunen si peduaken. Sue ras bahan oratenta enggo nge jadi program prioritas i bas runggun tah pe perpulungenta guna ngelitken pelatihen tim paduan suara. Enda kembali ku runggunta, ya. Enggo nge ilitken pelatihen tim paduan suara, song leader, vokal grup ras vokal solo, adi enggo tetap sitengkatken kualitasna, tapi adi langa mari sijadiken program ras tetap silakoken. Jadi enda banci berupa aksi, ya. Di bas runggunta i jenda langa lit pelatihen tim paduan suara bagelah secara runggun. Mungkin kalau di luar daripada runggun lit, ya, untuk anak-anak muda bage pe, ya, song leader paling ya dalam ruang lingkup klasis denga bage vokal grup. Enda langa vokal solo, ya, mungkin itu masih dalam pribadi-pribadi ia di dalam ruang lingkup gereja langa. Jadi, enda pe salah sada persinget man banta gereja, mari dage siperlengkapi jemaat-jemaat i tengah-tengah gerejanta, apalagi tahun enda tahun jemaat menjadi pelaku aktif pelayanan, gelah aktif kerina jemaat e melayani, baik i bas jadi song leader, baik ikut keterlibatan i bas vokal grup, paduan suara, vokal solo, ya, artina ya, kita sebagai gereja, kita siapkan juga fasilitasna adi banci ya sidilo, memang orang-orang yang bisa memperlengkapi. Jadi, enda firman Tuhan si banci isehken kami man banta, tetaplah kita rende muji Tuhan i bas kerina situasi kegeluhenta, Bicara kai pe si sedang terjadi, yang sedang menimpa kita, jangan pernah kita berhenti untuk memuji Tuhan lewat nyanyian, karena nyanyian itu juga punya kuasa, janah lewat nyanyian itu kita bisa mengungkapkan isi hati kita, janah lebihen asangken si e. Percayalah kita maka arah lagu si endeken kita man Tuhan. Amin gia kurang mejile soranta, tapi kalau kita itu nyanyikan, sepenuh hati, Tuhan itu pun pasti akan perhitungkan nyanyian-nyanyian si endeken kita. Si penting kal ola mela kita rende, rendelah kita asa gegeh ras kengasupenta, janah i bas kita rende enda pe, labo asal enggona, labo gelah idah kalak ntah pe ibegi kalak saja, tapi i bas kita rende enda pe rehna i bas pusuh peratenta nari, janah i bas kita rende enda pe, enda salah sada cara kita untuk memuliakan Tuhan. Amin.